Þátturinn er unnin í samstarfi við Ljósið. Landsbyggðardeild Ljósins er ætlu fólki sem býr á landsbyggðunum og er í krabbameinsmeðferð eða hefur lokið við krabbameinsmeðferð á undanförnum mánuðum. Endurhæfingin er að hluta til eða að öllu leyti með rafrænu formi en þáttakendum er ávallt velkomið að nýta aðstöðu Ljósins á Langholtsvegi í Reykjavík þegar tækifæri gefst til. Að auki er verkefninu ætlað að auka samvinnu við þjónustu og fagaðila í heimabyggðinni. Hugmyndafræði Ljósins byggir á mikið til hugmyndafræði iðjuþjálfunar og við notum líkanum iðju mannsins þar sem við erum að skoða einstaklingin út frá öllum vinklum. Við erum að horfa á bara umhverfið sem hann býr í, tengslin sem hann hefur, það sem hann gerir, það sem hann hefur áhuga á. Og það fléttum við svolítið inn í þjónustun okkar, að við erum alltaf að leitast við að mæta fólkinu þar sem það er. Og það skiptir svo miklu máli að einstaklingurinn hafi þessu svona, að fá þessa heildrænu nálgun. Endurhæfing í Ljósinu er sniðin að þörfum hvers og eins. Hún getur falið í sér stuðning, fræðslu, hreyfingu, samveru og margt fleira. En megin markmið endurhæfingar er að stuðla bættri andlegri og líkamlegri líðan, efla félagslega virkni, draga úr einangrun og viðhalda lífsgæðum þrátt fyrir veikindin. Fagfólk hefur yfirsýn og umsjón með endurhæfingaferlinu og tryggir að einstaklingur fær viðeigandi aðstoð eftir því hvar hann er staddur í sínu sjúkdómsferli. Í upphafi þjónustunnar er gerð einstaklingsmiðuð áætlun undir leiðsögn iðjuþjálfa og sjúkraþjálfara en endurhæfinga áætlunin getur falið í sér að viðhalda færni og bæta líðan meðan á meðferð stendur, að byggja upp líkama og sál í kjölfar meðferðar eða viðhalda færni og lífsgæðum í langtíma veikindum. Allir sem koma til okkar í þjónustu hitta fagaðala í það sem við köllum svona fyrsta viðtal, oftast er það iðjuþjálfi og stundum félagsráðgjafi, þar sem við bara kynnumst fólki, fáum að vita hvað þeim finnst gaman að gera, hvaða bakgrunn það hefur, ef einhver fyrri áföll eða einhver fyrri reynsla sem getur litað þeirra upplifun í þessu ferli. Þannig að við þurfum svolítið að vita hvaðan hann er að koma til að geta hjálpa hann og þangað sem hann vill fara. Og þá erum við bara að spyrja fólk og fá fólk til að segja okkur svona sína sögu. Laufey Sveinsdóttir er 42 ára hjúkrunarfræðingur, gift og móðir tveggja dætra. Fjölskyldan býr á Höfn í Hornafirði. Laufey greindist með brjóstakrabbamein fertug. Þetta gerist allt bara svo hratt. En í millitíðinni hafði okkur verið bent á Ljósið. Og ég veit bara sjálf hvað er mikilvægt að byrja endurhæfinguna sína strax og ég hafði engar svona væntingar eða vissi ekkert hvað ég hafði fengið í fangið, þú veist, hvað væri verið að rétta mér þarna sem að Ljósið gat gefið mér. Og ég var líka í góðum samskiptum með Krabbameinsfélagið, þannig að þú veist, ég hef upplifað mikinn stuðning og aðstoð allstaðar frá. Ég er vön því að vera bílstjórinn í mínu lífi og ákveða hvað gerist, en þarna var krabbameinið búið að taka það svolítið frá mér. Og það átti ég rosalega erfitt með og þetta gaf mér svona, þetta var mjög valdeflandi á þann hátt líka að hitta í gegnum svona fræðslu og stuðning, aðra einstaklingar sem voru með krabbamein. Hvað eru þið að upplifa? Þannig að ég er ekkert eitthvað svona eiland. Ég er ekki eini einstaklingur sem er að ganga í gegnum þetta og mér finnst bara að fólk eigi ekki að neita sér þennan stuðning. Af því að þetta er ekkit flóknar en að opna tölvu og tala við það, fólk þannig í gegn. Og ég er heima hjá mér og ég þarf ekki að eyða auka tímum í Reykjavík. Og það er flókið, það eru 450 kílómetrar á akstri, cirka 7 tímar og er heppinni, ég flaug og kom svo bara tilbaka, ekki alveg samdægur, ég fór oftast á sunnudögum eða mánudögum og var að fá meðferðinu mín á miðvikudögum. Þannig að ég gat sinnt svona sálgæslunum minni og svona samfélagslegum stuðningi og hlutverkum mínum ennþá
þótt ég væri að klíma við veikindi. Veist, ég vildi náttúrulega bara að dætur mínu færi í skólan og maðurinn geti færi í vinnuna og við værum svona, já, bara allt væri eins eðlilegt og hægt væri. Eiríkur Egilsson er 59 ára, giftur og á 4 börn. Hann er kúabóndi á Seljafallum í Nesjum undir Vatnajökli. Eiríkur hefur þrígang greinst með krabbamein. Þetta byrjaði raun og verið á því ég fer á námskeið sem heitir að greinast í annað sinn. Þá var ég nú nokkuð brattur vegna þess að þetta hefur nú, ég hef nú verið svo blessunulega heppin að það hefur nú bara verið hægt að taka, skera mig og ég hef ekki aldrei verið að taka nein líf út af þessu. Svo var ég svona í sambandi við þessa starfsmenn í ljósinu, svona aðalega þrjár konur og svo er þarna sjúkraþjálfi líka og ég fór þarna, fékk að fara þarna í þennan sal í síðasta, svona þegar ég hafði orðið orku í það og þannig að þetta hefur bara verið fínt sko. Og hérna, já, menn hafa náttúrulega verið svona sækja stuðning, sem sagt. En það var í síðastu haust sem að við gerðum það. Það var nú, mann segja að það var nú svona frumkvæðið hafa nú komið frá Ellu, konun minni. Og það var bara svona, það var nú svona meðal annars svona að vita svona hvort að maður væri svona hagar sér í samræmi við þær áskorðanir sem menn hafa lent í. Mér fannst bara þetta vera svo mikill pakki sem var kominn á hann og okkur öll að hérna, við þyrftum einhvern stuðning við þetta. Og hérna, en ég einhvern veginn vissi svo sem aldrei hvernig maður ætti að snúa sér í þessu. En þegar þetta námskeið var auglýst að hérna, greindur í annað sinna, þá spurði ég, viltu ekki skráðið þetta námski? Og hann gerði það og þá fór þetta að rúlla, þá komst hann þarna inn á þess að skrá eða sem sagt í þessa þjónustu. Fannst þér meira áfall að hann greindist í annað sinn heldur en í fyrsta sinni? Á vissan hátt, já. Á vissan hátt, sérstaklega líka af því að það leið það langur tími. Maður var á tánum fyrst á eftir. Svo var hann að verða kominn yfir í það að fara bara einu svona ári eftirlit. Þannig að maður hélt að hann væri að verða sloppinn. Þannig að þess vegna var það kannski svolítið áfall. Landspeðadeild Ljóssins er tilraunaverkefni, 2 ára tilraunaverkefni sem hófst störf núna 1. nóvember 2020. Og þetta er raunin verkefni sem kviknar út frá því að við höfum alltaf verið að sinna fólki sem býr á landsbyggðinni og það hefur verið að koma til okkur á Langholtsveginn þegar það er að fara jafnvel í geislameðferð eða koma til í aðgerðir á höfuðborgarsvæðið og getur kannski þá bara nýtt þjónustuna í takmarkaðan tíma og fer svo aftur heim. Og einmitt fjöldin allir af fólki sem segir bara, ég vildi hefði geta fengið lengri tíma eða gert meira meðan ég var hérna hjá ykkur. Og þá hefur við oft verið að reyna að fylgja fólki eftir, en það kannski hefur aldrei náð þessari markvissu eftirfylgd. En nú, með þessari landsbyggðadeild, þá erum við að færa þjónustuna til fólksins í gegnum bara fjarlausnir sem við erum að nota hérna dulkóðan hugbúnað til að vera með svona trúnaði viðtöl, notum Cara Connect í því og bara notum bara þær lausnir sem eru til að færa þjónustuna heim. En okkur finnst líka mjög mikilvægt að flétta saman inn í þjónustuna það sem eru boðið í heimabyggð, því það er það sem að fólk er að nota í daglegu lífi og það skiptir líka svo miklu máli bara upp á fólk geti haldið áfram og búið til svona varanlegan kannski lífstíl í því sem að það vill breyta. Og það skiptir okkur máli að vera í samvinnu við fólkið út á landsbyggðinni. Það er svo mikið af flottum fagaðalum og bara ótrúlega fjölbreytt þjónusta. Já, ég held að eins og á þessum COVID-tímum þá hafi
ótrúlega mikið gerst í svona fjarheilbrigðisþjónustu. Og ég held bara að þetta sé svona samfélagslega hagkvæmt að ég geti sinnt minni endurhæfingu hér heima í staðum fyrir að ég sé tekin úr mínu umhverfi til þess að gera það. Og ég trúi því að það, þú veist, frá með mínum bata og ég mér batni hraðar ef ég fæ að vera í því umhverfi sem mér líður allra besti og það er hér. Þannig að maður tekur bara upp tölvunum og fær bókaðan svona fjarfund og Karakonnekt og lokka sig inn með rafrænum skilríkjum og þetta er allt mjög öruggt og mjög einfalt. Ég hef ekki upplifað langa bið og þau gera allt til að koma manni að þegar maður þarf á því að halda og halda rosalega vel utan það og hafa svona ákveðið svona ferli. Og mér finnst mjög gott að hafa eins og hana Unni Maríu iðjuþjálfun sem bara svona heldur utan um mig og er eiginlega minn skipstjóri inn. Já, ok, ég hef samband við Gíðu og hún hringir í þig. Og ég hef samband við Ingibjörgu markþjálfa, hún gerir þetta og Elín Sálfrængur gerir þetta. Þú veist, þannig hún svona tekur að sér, hún alltaf svona, hvernig að segja, gerir upp samtölun okkar í lokin og það er alltaf eitthvað plan. Þú ert ekkit að loka tölnuskjánum og svo bara eitthvað, hvað næst? Þú veist alltaf, ok, ég er að fara að hitta þennan, við ætlum að gera þetta. Það er svona aðgerðar áallun. Ég veit ekki hvernig ég var að lýsa þessu öðru í sig. Þannig að þú ert ekki í einhverju lausu lofti. Þú ert bara, ég er bara með þessi verkefni og þá bara gerum við þetta svona, svona, svona. Þegar menn er í svona samtölum að þá er það svona, það verður svona öðru vísi en að tala bara í síma. Þannig að þetta er bara, held ég, að finna góða. Og svona, ég myndi nú kannski, ég menn þurfa allavega ekkit að óttast við að fara þangað, þannig að ég myndi svona frekar hvetja til þess. Og bara þó að menn þurfa ekki að vera á slæmum stað til þess að fara í ljósið. Ljósið fyrir mér er góður staður og svona athvarf sem hefur gefið mér tækifæri til að vaxa í veikindunum mínum. Að gefa mér svona handleiðslu og alls konar ólíkar nálganir á veikindin. Af því að þetta er ekki bara, þú veist, þetta er ekki bara, ég er ekki bara líkami, ég er líka hugur. Og það þarf að fylgjast svona að, sem er bara, já, heilbrigðisáli, hraustum líkama og þau hafa svo sannlega stutt við það. Það verður samt aldrei hægt að lækna fólk gegnum tölvu. Það, hérna, mennum eiga, það er ekki sko, menn megi ekki líta það sem stóru lausnina. En það er vafalaust alveg fullt af tækifærum í því. Og náttúrulega örugglega verið að nota það mikið, það er verið að senda myndir fram og tilbaka. En þetta er svona, þetta er náttúrulega allt annað tækjabúnaður á Landspítalanum en á þessum heilsugjörstöðum út á landi sem eru meir og minna orðið með gamlar græjur. Ég hef sem sagt fengið við töl hjá fjölskylduráðgjafa fyrst og síðan sálfræðingi. Og núna sem sagt eftir hann greindist í þriðja skipti. Þá svona fann ég það bara að hérna, það var bara ekki þessi orka til þess að halda í jákvæðnina og bjartsýnina og svona, já, takast á við þetta. Þannig að ég hugsaði með mér að maður þyrfti að fá einhvern styrk einhvers staðar. Og hafið þið fengið það frá ljósinu? Já, mjög svo. Mér finnst þetta starf sem er unnið, það er alveg einstakt. Og það, fólkið þarna, það er, maður er einhvern veginn, maður upplifir sig alltaf verið í fyrsta sæti. Það er aldrei sko, þú ert númer 7 í röðinni eins og þegar maður hringir einhvers staðar. Það eru jafnvel búin að hringja áður en var talað. Og mér finnst þetta mjög sérstök manngeska sem að ríkir þarna. Og svo náttúrulega eru þetta konur sem eru að, það eru náttúrulega að vinna við þetta. Það er vita hvað við erum að fást við. Það er kunna svörin og það er mjög dýrmætt sko. Það
Það er oft mikið áfall að greinast með krabbamein og veikindin geta haft margvísleg áhrif á daglegt líf. En hverju geta nýtt sér þjónustu ljósins? Allir þeir sem eru 16 ára og eldri geta nýtt endurhæfingatilboðin strax við greiningu, óháð búsetu. Aðstandendur eru einni velkomnir og er boðið upp á sérhæfð úrræði fyrir aðstandendur frá 5 ára aldri og upp úr. Fagfólk ljósins metur endurhæfingaþörf hvers og eins og þar með tímalengd þjónustunnar í samstarfi við skjólstæðingin. Við náttúrulega kannski stigum ekki þetta skref fyrir en að það var boðið upp á þetta námskeið í fjarfundabúnaði. Af því að þegar við erum að fara, vorum að fara suður í eða Eiríkur í lækna sem sagt ferð, þá náttúrulega snerist þetta alltaf en það koma sem fyrst heim aftur því að búskapur náttúrulega beið og maður varð að drífa sig aftur heim og maður fór þá ekki að taka tíma í eitthvað svona. Þannig að hérna, þess vegna er alveg ómetanlegt að fá þetta hingað heim og líka gagnvart eins og krökkunum sem að stóðu þá vaktina hér í búskapnum og meðan þau voru ekkert að koma suður. En þau gæti þá hugsanlega fengið þjónustuna hingað. Og eins bara líka þau sem að búa erlendis. Það er ekki þægilegt að vera erlendis kannski einn með sínar hugsanir og hérna bíða eftir einhverjum svörum. Þannig að það geti verið mjög mikill styrkur fyrir þau. Það er ekki hlaupið að því að fara suður langan veg. Og mann gera það ekki í þessum tilgangi. Mann gera það ekki fyrir í fulla hnefana. Það eru reglulega svona aðstandendanámskeið. Hann fór á það. Hann byrjaði og komst að því að hann var bara ekki alveg tilbúinn þá og svo bara fór hann inn á næsta námskeið. Og ég veit bara að það hefur hjálpað hann. Þetta varð einhvern veginn miklu léttara fyrir hann þá og hann var þá að tala við einstaklinga í svipuðu stöðu, sko, aðstandendur krabbameinssjúkra. Þá voru foreldrar, systkini, makar. Þannig að hann fékk sína speglun þar í gegn. En ég held að svona fjarheilbrigðisþjónusta sé bara eitthvað sem að við einstaklingar út á landi þurfum að vera með opnari hug fyrir og taka svona á móti og leyfa okkur að prófa. Það gerist ekkert við að prófa þetta. Það bara segir maður ég vill ekki aftur. En allavega hann gefur svona 2-3 sensa. Við finnum að fólk þarf mest á fræðslu að halda. Bara að segja þeim hvað er góðar leiðir og góð bjargráð til að nýta meðan að maður er í þessu ferli. Og svona oft þetta undirbúa næstu skref, hvað er framundan, hvað eru svona algengar tilfinningar, algengar upplifanir og hvað getur hjálpa fólki til að svona undirbúa sig andlega fyrir það sem framundan er. Og það er oft bara ótrúlega mikilvægt líka bara að hafa einhvern aðila svona sem er ekki tengdum manni tilfinningarlega, sem getur, maður getur svona rætt málin án þess að hafa áhyggjur að því að maður sé að valda áhyggjum eða maður sé að hérna, svona særa fólki sitt eða þess háttar. Af því að það getur verið rosa gott að koma bara í viðtal við sinn fagaðila og lofta út og losa sig þannig undan álaginu. Og það getur líka hjálpað að maður sé þó kannski ekki að tala við einhvern sem maður síðan hitti kannski út í búð eftir 10 mínútur. En allt er þetta gott í bland. Þetta þverfarlega teimi sem að ljósið er samansett að vera ótrúlegu styrkur fyrir fólk sem er að glíma við veikindi. Og stundum verðum maður bara stundum að leyfa öðrum að segja sér til. Að taka handleiðsluna líka. Og leiðsögninni, því að þau einhvern veginn þekkja þetta ferli, þau vita, þú veist, hvað kemur svo. Það er til dæmis þegar mann er að fara í þetta eftirlit og sérstaklega svona fljótlega og eftir svona að maður er búin að greinast aftur og aftur og nú er ég að fara eftirlit eftir hálfum mánuð. Og maður finnur það, held ég, og ég held að það hljóti allir að finna það, að svona
síðustu vikurnar eða vikan fram að þessu eftirliti að það menn alltaf svolítið svona menn alltaf með eitthvað smá hnút í maganum held ég og ég hef í raun og veru svona búin að taka samtalið núna og svo bara ætlum við að vera í sambandi svona þegar maður búin að fara í eftirlit sjá hvað kemur út úr því en ég hef búin að taka samtalið núna til þess að svona þá er maður í raun og veru ekkert að hugsa það að maður sé að fara í eftirlit nú maður bara að hugsa það hvort maður verið búin að þreskja kornið áður maður fyrir eftirlitið eða eftir þannig að maður setur sér bara önnur markmið og reynir ekkert vera að horfa á þessar dagsetningar Til þess með sjúkraþjálfararnir þeir hvöttu mig það mikið áfram að ég náði að bæta þrekið mitt í lyfjameðferðinni þannig ég var ennþá meira tilbúin í aðgerðana og síðan í geislana ég hjá markþjálfa hann hefur hjálpað mér til dæmis núna að byggja upp þau verkefni í endurhæfingunum sem ég vil veist, brautið mína fram á veginn eftir ég búin að ná bata Elín sálfræðingur hún hjálpaði mér í einu viðtalinu fyrir aðgerðina því þá þurfti ég svolítið að vinna úr hlutum af því að það ekkert svona bara að láta svæfa sig og svo hvað til dæmis eins og þegar ég kem aftur á unni þá bara til dæmis studdi hún mig til að og hvatti mig áfram eins og bara þú veist að kveðja brjóstið mitt gera alls konar svona skemmtilega hluti þú veist fyrir sjálfan mig ég til dæmis það ein góð kona hér í bæ sem er góður ljósmyndari og við fórum og tókum bara nokkra ljósmyndir hérna upp í Fablab svona skemmtilegar myndir fekk boxhanska og hélt svona fyrir og þetta bara svona aðeins öðruvísi en myndbrot. Það svona þannhátt sem að þau hafa öll einhvern veginn svona já, bara hvatt mig og stutt mig og bara aldrei einhvern veginn, það ekki neinn vandamál, það eru bara lausnir. Það ekki svona hindranir einhvers staðar. Þannig að þau hvetja mig áfram í svona alls konar hlutum og svo margvíslegan hátt. Ljósið hefur hjálpað mér að halda mér á réttu brautinni. Þú veist, sjá ljósið á endanum og koma mér áfram því að það ekkert auðvelt að lenda í þessu og hvað svo. Þannig að þú ert að taka móti þessum lyfjameðferðum, skurðaðgerð, geislum en það er svo margt annað líka sem að er að brjótast og það er ofta þyngsta, það er sem að fer fram upp í höfðinu okkur. Ætlar að halda áfram að nýta þér þessa þjónustu ljósins? Já, það fer nú eftir hversu brattur ég verð. En svona ef ég kemst nú fyrir svona vind sko, þá held ég að ég muni nú ekki gera það þegar ég bara vona ekki sko. Þátturinn er unnin í samstarfi við Ljósið.